Ko e fakaʻosi pē ʻe Mōnite. Mālō mo e lelei. Ko e kiʻi laivi ko eni ko e kiʻi tokoni pē ki he anga ko ia ʻa e founga ke tau nofo pea mo e kolona. ʻOsi tokolahi e taimi naʻa ku tesi mai Kōviti kuo negative pē pea ko e kiʻi founga ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻa e taimi ko ē ʻoku te tafitafi ko ē pē pongipongi. Pongipongi kotoa pē. ʻAi e koa, ʻo kai pē ki he maiū. Pehē ki loto ki ai. Pe ko e seniola kiʻi huʻi ʻai ʻia patio. Fufulu ʻaki ʻa e vai hū pe ko e. ʻOsi ka pea te fanaʻi ʻaki, pe ko e ʻai e vai ki ai ke ʻau i ko. Pea te tau ki maʻu ia. ʻOku ou tui au ko e foʻi maluʻi lelei ia kia kita. Ko e tokolahi naʻa ngāueʻaki e tētolo, ka ko e meʻi koa, ʻi vali ia pē loto heo, pea ʻikai ke. Tāmateʻi Semu ko e vai hū. Mati fo hū faka nofo he foʻi ʻaho tafa. ʻI muʻa ko ē heʻene ʻasi mai ko ē ki tuʻa, tāmateʻi pē ia he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho, ē? Pea, sai mo e sempū, ʻai ʻo pehē. Ka ko e kiʻi tokoni atu pē ia ke. Ko eni ʻoku mau sai pē mei Tonga. Ko Taniela pē ʻoku maʻu e kolona. Ko e meʻa lahi namu ko ē he ʻū pā, he taimi ko ē. Ka ko eni mau sai atu pē. ʻOfa atu ē. ʻIo!